Kulukli Shabile Sin Liqaqua Jesucristo, Hoxi Baon San Juan. Kamanak lak Moisés, Kishtaxili Kanti Salichakichoch, Hokanak Kitento Tataxik Likaholbe, Renak Chishunili Tapabankre, Wax Yuam Chihunili. Wanaklios Kahonak Kishrali Ruchichoch, Kishkechak Liralal, Hunchiribil, Renak Chishunili Tapabankre, Inkata Sach, Wang Wash Yuam Chihunili. Panaklios inka kishtaklachak liralal sa ruchichoch, chirakokatin sa shpeni ruchichoch. Re panak chikolek ti ruchichoch sa shkabaan. Linapabang kre liralalios, makatok pamak sa shpen. Kautling ka na pabang, akrakbil atin sa shpen. Panak inka shpab liralalios hunchirpi. Utanain lirakpa atin. Kulong risakeng sa ruchichoch, uteblikwing ajik liakap shishra chiruli sakeng. Panakinka usem lish panu. Kishkunil aninas panu likaus shik narit li sakeng utinka na shik wangpili sakeng. Renakinka usem rikin lish panu. Utinak angelang religiar na shik wangpili sakeng. Renak chikutung nak eblish panu uspilep sa shkabalios. Ratin likakwa